Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Hand- en Polscentrum Midden-Limburg, Wheeler, Brandbier, Tetru, Schminkspecialist, Daniel Strap Renovatie, Bohaco, New Energy Systems, D&D Verhuur, Karamelle Freddy, Mobiliteitswereld en Scala. 't Limburgs Vastelaovesleedjesconcours 2026. Dit is de twiede halve finale van 't 50ste LVK. Vanoet cultuurpodium De Bombardon in Heitse in 't riek van de Kwakkerd in Klein Paries is hee ózze gasheer, Ruud Kleine. Jao, dao zeen v'r weer. Hallo, hallo. Welkom bij de twiede halve finale. De leedjes mótte aan dich veurgesteld waere. Dat is hartstikke leuk veur de luuj die ze al van boete kenne. Die kenne lekker good mitzinge. Mer de luuj die d'r nog kennis mit mótte make, die kriege noe ein ganse fraaie introductie vanoet 'ne oetverkochte Bombardon in Heitse. Strak alle instructies euver 't stumme. Wie kins se diene favoriete artiest nao de finale helpe, die d'r al hiel good aankunt in Landgraaf? V'r gaon 30 januari daohin en kieke wae veur de 50ste kier dit prachtige leedjesfestival geit winne. Noe de twiede halve finale. V'r gaon beginne! Bouw dien ganse laeve op de bühn. Dan zunt d'r behuurlik get herinneringe en dan zunt de fotoalbums riek gevuld. V'r sjoenkele mit op de nostalgie van leedje nummer 21, Kelly van de Lump. Altied mit dich. Zeen ich de foto's van vreuger terug, besef ich des te mier, dit is puur gelök. Zing ich mit dich en wil dit iedere daag. Laef toe nao 't moment en tel noe al aaf. Altied mit dich, hie wil ich blieve gaon. Hie bin ich gebore en neet weg te slaon. Altied mit dich en dat laot ich neet los. Altied mit dich, dao is alles mit begós. Van kleins aaf aan is 't altied mit geraak. Dat is wat dit geveul zoe biezónder maak. Altied mit dich, zóngerlik neet. Ich zit in mien hart en dat maak 't compleet. Altied jao, altied jao, altied mit dich. Vastelaovend, veur altied in mich. Zaot veur de tv en zóng alles dan mit. Belaef 't weer opnuuj of ich dao weer zit. Druim ich van dit en dat alles hie kin. Ich lach mit ederein en höb gooje zin. Altied mit dich, dao kump ós niemes aan. Zit deep in ós roots, wil hie noeit mier vandaan. Altied mit dich en dat laot ich neet los. Altied mit dich, dao is alles mit begós. Van kleins aaf aan is 't altied mit geraak. Dat is wat dit geveul zoe biezónder maak. Altied mit dich, zóngerlik neet. Ich zit in mien hart en dat maak 't compleet. Altied jao, altied jao, altied. Veer vraoge 't ós allenui waal ins aaf. Wat zit nog op 't vaat? Ing laevesvraog eigelik, wovuur ze in Neer al bès op weg zunt mit 't antwoord. Vastelaovend is 't fes van transformatie, verplaatsing ins in get angers en 't laeve weurt leuk. Leedje nummer 22, 't Graote Koer. Es ich örges getap mót waere. Mit z'n alle op paad, alle vrunj in 't vaat, de vrachwage in en op weg. Bie ein kroeg werd gestop en toen veer je weer op, want we wiste, die tappe ós neet. Nog efkes en gaon we d'r allemaol aan, alle vrunj vliege noe ein veur ein door de kraan, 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 door de kraan. Es ich örges getap mót waere, dan tap ich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vaat, loop ich mit vastelaovend d'rbie. Dan zèk ich nao eine sloek koffie, de wore noeits te vergaete ketier. Vastelaovend, ich hoor d'rbie. Dus tap mich in hemelsnaam hie. Wieder aan, wieder aan, wieder op. Duch die kos, det is mooi op. Mit z'n alle op paad door 'n lok op ein blaad, nao ein sjoon compagnie óngerwaeg. Die knalde ós taengenein. Leve proost, det waas fijn. En toen woor ich al haos half laeg. Waat ein fees, maar helaas is de pomp weer in zich. Nog ein leedje, dan is 't as woonsdig veur mich. En veur dich. En veur dich, en veur dich, en veur dich, en veur dich. Es ich örges getap mót waere, dan tap ich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vaat, loop ich mit vastelaovend d'rbie. Dan zèk ich nao eine sloek koffie, 't wore noeits te vergaete ketier. Vastelaovend, ich hoor d'rbie. Dus tap mich in hemelsnaam hie. De allersjiekste jaomer is det ich vanaovend op mien hoogtepuntj mót stoppe. Maar waal mit vastelaovend. Es ich örges getap mót waere, dan tap mich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vaat, loop ich mit vastelaovend d'rbie. Dan zèk ich nao eine sloek koffie, 't wore noeits te vergaete ketier. Vastelaovend, ich hoor d'rbie. Dus tap mich in hemelsnaam, tap mich in hemelsnaam, tap mich in hemelsnaam hie. In ein welt die verendert, zeuke veer ouch nao vaste waarde. En det doon ze ouch in Boches, wo volges d'r plaatselijke Paul McCartney, d'r Piet Godschalk, verendering weurt omermd, umdet vrundsjaf en spas 't fundament waor, is en blieft. Leedje 23, de Herringbiesere, 't fundament. Vastelaovend is verenderd en det liet aan de zied. Det kunt umdet nao jaore nuus 'tzelfde lied. Toch weurt vastelaovend ummer nuits herbore, wie vreuger, ouch nao al die jaore. Zoelang wie hei 't lich brent en zoelang de moeziek speelt, blief d'r vastelaovend laeve. Det is wat jederein wilt. Kneuterieting in de oere en hop det ummer vas. 't Fundament van vastelaovend blief de vrundsjaf en de spas. Mer v'r ins mieë zeen, want det han veer al jao. Bie 't vastelaovend viere, kiek veer neet zoe genau. De remme junt dan los en mit uch en ós d'rbie, 'n nui laeve in de brouwerij. Want zoelang wie hei 't lich brent en zoelang de moeziek speelt, neet mie jek. Oetblaoze van d'r toere, dat had winnig zwek. 't Kunt zoe wie 't kunt, d'r vastelaovend blief bestaon. En dat deet ós jinge nao. Want zoelang wie hei 't lich brent en zoelang de meziek speelt, blief d'r vastelaovend laeve. Dat is wat jederein wilt. Knuip dich ei ding in de oere en hop dat óm mer vas. 't Fundament van vastelaovend blief de vrundsjap en de sjpas. Wie's de vastelaovend viers, dat mós se zelf waal wisse, mer d'r aode leup hei nuus, want dat fes wils jinge misse. Want zoelang wie hei 't lich brent en zoelang de meziek speelt, blief d'r vastelaovend laeve. Dat is wat jederein wilt. Knuip dich ei ding in de oere en hop dat óm mer vas. 't Fundament van vastelaovend blief de vrundsjap en de sjpas. 't Fundament van vastelaovend blief de vrundsjap en de sjpas. Dankjewel. Fietser oet Boches. Achter de bagpipes aan kóm ich nao vure. Dae kant op, here, dankjewel. Mit Tom Doesborg, vastelaovesredacteur, vastelaovesprofessor, vastelaovesarchivaris en 't mieste op vriewillige basis. Tom, 50 jaor LVK, dat is 'ne ganse tied, mer wens se 't has euver vastelaovesmeziek, nog lang neet alles. Jao, ich höb 't effe opgeprobeerd te zeuke in 't alleraldste vastelaovesbook van Nederland. Is oetgebrach in 1941. Dus 't zit eigelik historisch natuurlik ouch waal wat, es ze in dit jaor ein book oetbringe. Want dat moch dan van de bezetter? Dat moch dan van Dirk-Jan van der Ven, is ein folklorist. En dae haet allerlei dinger verzameld. En hae begint eigelik al mit leedjes in dat book. Ein aod Sittardse melodie steit d'rin. 't Is hei jaor vastelaovend, troedela, troedela la la. Mit de melodie en al d'rbie. Mer dao hadde ze in die periode natuurlik nog gein wedstrieje. Dus dat höbbe we pas net nao de Twiede Wereldoorlog, zien minse carnavalsleedjeswedstrieje gaon halde in Venlo, in Mestreech natuurlik, in Kirchroa. En ouch veur de tied in de 19e ieeuw zien d'r al de leedjes gevónje. Edere vastelaovesvereiniging haet waal ein archivaris in deens, ein zeer bekwame minse, die duike dan de papiere in en die vinje hiel al de leedjes. Dus minse mótte thoes ouch, es ze bieveurbeeld, jao, ein hoes mótte laegmake of 't archief zien op 't rume, niks weggoeie. Altied de vastelaovesvereiniging belle en dan Pascal Hinze of Jaap Stroeken belle en dao al 't grein naotoe bringe. Want dat maag natuurlik neet verlore gaon. Dat is hiel belangriek. Ik heb contact gehad met de dochter van Wiel Vestjes, zesvoudig LVK-winnaar. En Nicole haet natuurlik 't archief van pap zitte oprume. En 't is ongeluiflik, maar we zien tekste taengegekómme van Wiel Vestjes. Nog noeit oetgebrach? Nog noeit oetgebrach, nog noeit gezónge. Ongeluiflik. We zien in totaal, is Nicole aan 133 tekstfragmente gevónde. Óm maar eine veur te laeze. Doon 't mich maar in ein tuitje, schud 't mich maar in den hood. As det neet pas in ós streutje, dan kiek maar wat ge d'r mei doot. Nou, dan mótte we dan ein melodie op vinde. En dan kinne we eigelik weer ein Wiel Vestjes nummer insteure veur 't LVK in de toekoms. Wae weit, of we gaon d'r wat anders leuks mei doon. Ja, Wiel zou 't via AI en zo zelf kinne zinge nog taegewoordig, hè? Ja, det kin ouch nog, hè? Same mit Hai. Good plan. Maar dus, waere d'r gein nuuje leedjes gemaak, is dien oproop eigelik: kiek ins op de zulders, want dao ligke mesjien nog bie dit tekste. Ja, wae weit wae d'r allemaol vastelaovesleedjes haet gemaak. En eigelik haet gedach van, ja, die zien eigelik neet good genóg. Laot maar op de zulder ligke. Niks is neet good genóg in de vastelaoveswereld. Tom Doesborg, dankjewel. Soms realiseers se dich neet wat meziek deet en wat e leedje kin doon mit luuj. Dwayne en Sianne kroge dat nog ins oetgelag durch versjillende luuj en sjreve zich in mit e leedje wo d'r dekkel van de pan knalt en d'r vulkaan oetbars. Leedje nummer 24. Springlaevend, alle harte knalle ope. Wils dien hart 11 kier euverslaon. Hes verstand de taal van 't geveul kin verstaon. Oh, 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 oh. Es nao ein jaor van binne ein zuitje oetgreujt. Dat door meziek en vrundsjap steeds weer bleujt. Tot 't fieës wie eine boum stevig steit. Oh, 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 oh. Dan wuuert 't bonsgreun hart geraak. En 't ganse zuie kwaak. Alle harte knalle ope, noe Limburg van 't fieës te kraak. Dus pas wie ein jaor haet geslaope, wuuert moeder trommelslaeg ontwaak. Noe alle stress is opgeslaote, geneet 't fieës vreugtiedig staak. Knalle al ós harte ope, es vastelaovend ze weer raak. Ja, la, ja, la, la, la. Es de confettiveger op de trom al ins veeg. En de fieësactivist veegt ós zörg van de waeg. Löp de volle emmer polonaise weer laeg. Oh, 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 oh. Es de tapkraanstruitjes wie joeks door ós blood. Zak d'r aaf, zak d'r aaf, mer nooit zak zien mood. Vult de zoerste vroom zich spontaan drie daag good. Oh, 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 oh. Dan wuuert 't bonsgreun hart geraak. En 't ganse zuie kwaak. Alle harte knalle ope, noe Limburg van 't fieës te kraak. Dus pas wie ein jaor haet geslaope, wuuert moeder trommelslaeg ontwaak. Noe alle stress is opgeslaote, geneet 't fieës vreugtiedig staak. Knalle al ós harte ope, es vastelaovend ze weer raak. Ja, la, ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Alle harte knalle ope, noe Limburg van 't fieës te kraak. Dus pas wie ein jaor haet geslaope, wuuert moeder trommelslaeg ontwaak. Noe alle stress is opgeslaote, geneet 't fieës vreugtiedig staak. Knalle al ós harte ope, es vastelaovend ze weer raak. Ja, la, ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, ja, la, la, la. Ja, la, la, la. De lètste twieë jaor wore de manne oet Velde, Venlo, Veldo, d'rbie in de groete finale van 't LVK. En went de 50ste d'raan kump, jao, dan mós se gaas gaeve óm dao ouch bie te zieë. Veer make de bühne vrie veur leedje 25. En de Bink, gaef gaas! De fiets die ging kepot en eine fatbike woort gekoch. Dus goof ich volop gaas, gaef gaas. Noe weer ich door de prins en door de ganse stad gezoch. Wie snel ich toen weg waas. Mer wo ich ouch gaon of wo ich stóng. Kóm, veer gaon same knalle. Laot d'n beat mer valle. Veer gaeve volop gaas, want vandaag zien veer de baas. Stap d'rop en gaon klappe. Kóm, veer gaon same knalle. Laot d'n beat mer valle. Veer gaeve volop gaas, want vandaag zien veer de baas. Stap d'rop en gaon klappe. De kilometerteller stóng nog lang neet op de hel. Dus goof ich volop gaas, gaef gaas. Noe zie ich langs d'n optoch en die 1111, de bom die veur mich waas. Mer wo ich ouch gaon of wo ich stóng. Kóm, veer gaon same knalle. Laot d'n beat mer valle. Veer gaeve volop gaas, want vandaag zien veer de baas. Stap d'rop en gaon klappe. Kóm, veer gaon Dikke kerels op de stoep, het ding totaal op hol. Zoek maar in de Maas. Hou op, ik, au, kom op, want ik stop. Kom, we gaon same knalle. Laot dien bier maar valle. We gaeve volop gaas, want vandaag zien we de baas. Stap d'rop en gaon vlamme. Kom, we gaon same knalle. Laot dien bier maar valle. We gaeve volop gaas, want vandaag zien we de baas. Stap d'rop en gaon vlamme. Kom, we gaon same knalle. Dus laot dien bier nog maar valle. We gaeve volop gaas, want we zien de baas. Stap d'rop en gaon vlamme. Kom, we gaon same knalle. Laot dien bier maar valle. We gaeve volop gaas, want vandaag zien we de baas. De baas, de baas, baas, baas. Stap d'rop en gaon gaas. D'rop en gaon vlam. D'rop en gaon knalle. Gaef gaas! In Aelse fladdere ze durch 't laeve, want ze doon 't hartstikke good in 't LVK. Garanties has se daobie noeits, maar wen 't vanoet de tiene kunt, dan bis se waal vas good vertrokke. Dit is leedje nummer 26, Nena Spronkmans, Fladdere. Wie eine vrieje vogel zeet geer 'm noe straole, esof 't deurke van de kwaai wied ope steit. Hae zal noe zien plezeerke kómme haole, zwievend op de vastelaoveswind en wied. Vanoet de tiene bringk hae de sfeer omhoog, wie ein veugelke dat fladdere maag. En es se dat gefladder mós ómsjrieve, dan wil ich euveral waal mit häöm blieve. Nao 't zinge, wie ein vastelaovesster, sleit hae zien vleugels oet en vluug van hop nao her. Daorum sjtrik ich gezellig bie häöm neer. Vanoet de tiene, genetend van plezeer. Fladdere, hey, hey, fladdere, ho, ho, fladdere, fladdere mit de wind. Hae geit van 0 procent wie gans tot aan de 100. Ein vastelaovesfenomeen, jao, net wie ich. Geit noe gans oet zien plaat, hae kint neet zónder. Daorum kiek 'r al de ganse tied nao mich. Vanoet de tiene bringk hae de sfeer omhoog, wie ein veugelke dat fladdere maag. En es se dat gefladder mós ómsjrieve, dan wil ich euveral waal mit häöm blieve. Nao 't zinge, wie ein vastelaovesster, sleit hae zien vleugels oet en vluug van hop nao her. Daorum sjtrik ich gezellig bie häöm neer. Vanoet de tiene, genetend van plezeer. Wie ein veugelke, zoe vrie, dat is óngeloge, is hae straks door de vastelaovend haer gevloge. Vanoet de tiene bringk hae de sfeer omhoog, wie ein veugelke dat fladdere maag. En es se dat gefladder mós ómsjrieve, dan wil ich euveral waal mit häöm blieve. Nao 't zinge, wie ein vastelaovesster, sleit hae zien vleugels oet en vluug van hop nao her. Daorum sjtrik ich gezellig bie häöm neer. Vanoet de tiene, genetend van plezeer. Vanoet de tiene, genetend van plezeer. Versjillende aod-prinse weerde 'ne daag awwer, dao dees se niks aan. En dan weerd 't van alling get stiever en strammer, maar ging zörg, dees here zunt netjes en volges 't beukske APK gekeurd. Leedje nummer 27, de aod-prinse oet Kepèl. APK, jao. Oppe heupe. 't Mót gezag, neet ederein van ós dans in de maot. Olé, olé, hola. Mer dat diek d'r nemes nauw, dus ach, det kump ouch mer gein kwaod. Olé, olé, hola. 't Altied zoe gesmeerd, al höbbe veer dan ech zat vet. Bie ein lekker leedje, dan kriebelt 't en wiebelt 't, dan danse veer lekker mit. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, es 't vastelaovend is. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, al zien veer neet mie okselfris. 't Sjoenepiet, 't rammelt, 't kras en 't krak. Mer mit ós bèste bindje veure veer dao neet door gezak. Veer drejje, zwieje, zwiere, det is toch neet normaal. Zag gister eine dokter in de zaal. Olé, olé, hola, olé, olé, hola, olé, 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 hola. Hae krieg van polonaises las van allebei zien knee. Olé, olé, hola. Van ózze oppeleedjes geit hae door zien inkels haer. Olé, olé, hola. Häöm sjuut 't bie 't sjoenkele al snel in ziene rök. Mer 't is vastelaovend, dus swinge veer en springe veer en veule allein gelök. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, es 't vastelaovend is. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, al zien veer neet mie okselfris. 't Sjoenepiet, 't rammelt, 't knas en 't krak. Mer mit ós bèste bindje veure veer dao neet door gezak. Veer drejje, zwieje, zwiere, det is toch neet normaal. Zag gister eine dokter in de zaal. Olé, olé, hola, olé, olé, hola, olé, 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 hola. Zag gister eine dokter in de zaal. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, es 't vastelaovend is. Veer höbbe 't nog altied op de heupe, al zien veer neet mie okselfris. 't Sjoenepiet, 't rammelt, 't knas en 't krak. Mer mit ós bèste bindje veure veer dao neet door gezak. Veer drejje, zwieje, zwiere, det is toch neet normaal. Zag gister eine dokter in de zaal. Maak uch mer gein zörg, want veer waere ós de beurt. APK gekeurd. Wens se veur 't stoplicht steis, kiek ins effe nao die kleure. Precies. Dao is 't 't ganse jaor vastelaovend en dat maak 't wachte toch net get prettiger. Op de bühne 'n halve finale debutant oet Heële, leedje nummer 28, Joy Blijdestein, 't stoplicht van de vastelaovend. Roead beteikent hie neet stoppe, gael, dao steit de tap gans oppe, greun, dao gaon v'r volle gaas veuroet. Roead. Gael. Greun. V'r höbbe, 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 höbbe haas. V'r gaeve, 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 gaeve gaas. Opzie, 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 maak plaats. V'r stoppe, stoppe, stoppe neet, helaas. V'r gaon d'r veur. Roead beteikent hie neet stoppe, gael, dao steit de tap gans oppe, greun, dao gaon v'r volle gaas veuroet. Roead kins se gewoon negere, gael zal noe oranje waere, greun, dan is d'r stumming in de boet. Dat is 't stoplicht van de vastelaovend. Dat geuf ós alle daag steun. En dat stoplicht haet gein kleur veur stoppe. V'r viere door, al is 't roead, gael of greun. Laot gaon, laot gaon, laot gaon, laot gaon, sjeet op. Zèt alles, alles, alles op de kop. En genne, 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 zèt häör op. Kómme, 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 neet mieë stoppe. Veer gaon d'r veur. Roead beteikent hie neet stoppe. Gael, dan steit de tap gans ope. Greun, dan gaon veer volle gaas veuroet. Roead, kins se gewoon negere. Gael, zal 't oranje waere. Greun, dan is de stumming in de boet. Dat is 't stopliech van de vastelaovend. Dat geuf ós alle daag steun. En dat stopliech heet gein kleur veur stoppe. Veer viere door, al is 't roead, gael of greun. Roead. Gael. Greun. Dat is 't stopliech van de vastelaovend. Dat geuf ós alle daag steun. En dat stopliech heet gein kleur veur stoppe. Veer viere door, al is 't roead, gael of greun. Roead beteikent hie neet stoppe. Dankjewel, Joy. Ierste halve finale, dat mót toch biezónder zieë. Inmiddels steit neve mich Zef Mertens van 't Hoes veur 't Limburgs. Zef, welkom. Dank je, dank je. 't Hoes veur 't Limburgs, ich dink det väöl luuj de naam waal ins hure valle, mer waat 't dan precies is, is dök neet gans bekènd. Nae, 't Hoes veur 't Limburgs is 't kennis- en expertisecentrum róndj de Limburgse taal. Dus wils se get weite euver de Limburgse taal, meertaligheid, jao, dan kins se dich bie ós melde. Dan is meteen de vraog, wie geit 't mit de Limburgse taal? Want ich han 't geveul det ouch de politiek bieveurbeeld mie en mie de sjouwers d'rónger begint te zètte. Det klop, jao. 't Limburgs is de meis gesproke regionale taal van Nederland. Dus Wach, wach, wach. Baeter dan Friesland doon veer 't? Veer doon 't baeter es Friesland, jao. Mer dao moge veer ouch gruuts op zien. Mer 't löp waal achteroet. Dus veer wille d'r gaer werk van make det de taal ouch laevendig blief. Det de luuj 'm blieve gebroeke op alle plekke in de samelaeving. En dao wille veer ós gaer veur inzètte. En det beteikent det se dich mós melde op peuteropvang en basissjoeël en det soort dinger? Det is inderdaad de kingeropvang, det zien de basissjoeële, 't veurtgezèt óngerwies, mer det is ouch in de zörg, 't Limburgs leerbaar make veur de luuj die de taal gaer wille liere. Mer ouch in 't digitale domein, wie zörgs se d'rveur det die taal broekbaar wuuert, det ein ChatGPT ouch mit 't Limburgs um kan gaon? Noe zunt nuuje spraekers altied welkom. Ich kan mich ouch veurstelle det luuj e bietje bangig zunt óm zich det Limburgs eige te make, want de kins zoeväöl verkeerd doon, hè. Dao zien we Limburgers hiel good in, hè. Zoe zègke we det hie neet. Mer nou good, ich dink det 't veural zaak is óm zoe aope meugelik te staon taengeneuver luuj die de taal wille liere. Want det is ein hiel groeat compliment, luuj die de taal wille liere. En help ze dan ouch, hè. Neet wissele nao 't Nederlands, gewoen plat blieve kalle. Det vinge de luuj prachtig. Det wille ze ouch, want zoe kinne ze de taal ouch liere. Noe, det huur ich bès, mer ich dink, veer stónge hie op 't LVK, ein Limburgse leedjeswedstrijd, det det ouch waal zoden aan de diek zèt, hè? Absoluut, jao. De vastelaovend is ein hiel sterke pilaar van de Limburgse taal. Dus laote we de taal ouch gebroeke binne de vastelaovend en daoboete. En euveral wo we de taal boete de vastelaovend neet gebroeke, de vraog stelle: waorum gebroeke we 'm hie eigelik neet? Neem de spirit van de vastelaovend mei door 't ganse jaor en dan kump 't gans good. Zef Mertens van 't Hoes veur 't Limburgs. Dankjewel, Zef. Höb toch maling aan d'n dried, woort oets gezónge. Ofwaal, lekker belangriek. Vastelaovend is oetgevónge óm de zörg effe te vergaete. En mit hulp van get glaeskes beer lök dat behuurlik. Let mer ins op. Leedje nummer 29. Nevenin. Lekker belangriek. 't Is weer vastelaovend, de tied dae vloog veurbie. Mien pak van veurig jaor lit nog bie de stoemerie. Ouch mien gips mit bónte vaere hingk nog achter 't buffet. Dao kan de mèste euverkómme, dat ge mei ins get vergèt. Ich bin mien ruggegraot verlore, net es 't bundje van de jas. Ich mót eigelik op hoes aan, mer ich staon nog waat te pas. Lekker belangriek, maak uch neet drök. 't Is vastelaovend, dus proef 't gelök. De glaze zien vol en de joeks zien in bol. Niemes hie dae ós nog waat maak. Lekker belangriek, och maak uch neet drök. Zoe'ne daag es vandaag kan niemes stök. Dit is ós moment, proef weer mótte huie, noe zit mien boks verkierde man. De sjmink is nog van gister, mer niemes zèt d'r hie get van. Bin mien telefoon vergaete, ach, ze weite wo ich bin. In mien favoriet cafeeke, mit mooie minse óm mich hin. Ich bin mien ruggegraot verlore, d'r drief confetti in mien glas. Ich mót eigelik op hoes aan, mer ich stoi nog waal te pas. Lekker belangriek, maak uch neet drök. 't Is vastelaovend, dus proef 't gelök. De glaze zien vol, höbbe Joep ziene bol. Niemes hie det ós nog wat maak. Lekker belangriek, maak uch neet drök. Zoe'ne daag es vandaag kan niemes stök. Dit is ós moment, proef 't gelök. Lekker belangriek, oh, oh, oh. Lekker belangriek, oh, oh, oh. Lekker belangriek, oh, oh, oh. Dit is ós moment, proef 't gelök. Lekker belangriek, maak uch neet drök. 't Is vastelaovend, dus proef 't gelök. De glaze zien vol, höbbe Joep ziene bol. Niemes hie det ós nog wat maak. Lekker belangriek, maak uch neet drök. Zoe'ne daag es vandaag kan niemes stök. Dit is ós moment. Lekker belangriek, maak uch neet drök. 't Is vastelaovend, dus proef 't gelök. De glaze zien vol, höbbe Joep ziene bol. Niemes hie det ós nog wat maak. Lekker belangriek, maak uch neet drök. Zoe'ne daag es vandaag kan niemes stök. Dit is ós moment, det ederein herkent. Staon weej weer naeve-ein, proef 't gelök. Ein echo bie eine verloskundige, dao zoot al behuurlik get informatie in. Mer bliekbaar is d'r ein innovatie gewaes, want huudsendaags kins se zieë of 't eine vastelaovesgek geit waere. Leedje nummer 30, De Plekband, 20 waeke echo. Veer ginge nao de 20 waeke echo. 't Ierste kindje woort bie ós verwach. En luuj, zoe'n 20 waeke echo, weurt dèks al ins gevraog nao 't geslach. Mer die kundige, die haet ós toen verlos mit get wovan veer gaar neet wiste, neet ech neet wiste det 't kós. Dit weurt eine vastelaovesgek. Ich hoof neet lang te kieke, nae, ich zeen 't drek. Dit weurt eine vastelaovesgek. En bliek 't neet te kloppe, dan sjeet geer mich mer lek. Noe kiek ins nao d'n echo, dae is zwart en wit, mer toch zeen veer aan 't sjnuutje det d'r sjmink op zit. Dit weurt eine vastelaovesgek. Aan levenslust en humor gein gebrek. Wat wore veer gesjrokke van de echo. Veer zote mit de hendjes in 't haor. Want mit 't resultaat van zoe'n echo, wie maaks se dan de kingerkamer klaor? Want de kleure blauw of roos zeen te gewoon. Dus wèts se wat, veer make alles. Veer make alles rood, gael, greun. Dit weurt eine vastelaovesgek. Ich hoof neet lang te kieke, nae, ich zeen 't drek. Dit weurt eine vastelaovesgek. En bliek 't neet te kloppe, dan sjeet geer mich mer lek. Noe kiek ins nao d'n echo, dae is zwart en wit, mer toch zeen veer aan 't sjnuutje det d'r sjmink op zit. Dit weurt eine vastelaovesgek. Aan levenslust en humor gein gebrek. Ós kindje zoog al gauw 't levensleech. Mer beukerde veur alles wat d'r deeg. Tot hae zien ierste rammele sjenks kreeg. Want noe sjatert 'r en sjoenkelt in zien weeg. Dit dus aan humor gein gebrek. Rieme vas, dao gaon v'r. En nao 't opstiege merke v'r, de loch die is gelaje. Mit 't gezelsjap oet Helje vlege v'r durch de energie die de vastelaovend losmaak. Leedje nummer 31, Alaaf Airlines, Vastelaovesknaldrang. Veer höbbe knaldrang, keihel knaldrang. Wat in 't vaat zit, kump d'r eindelik oet. Knaldrang, keihel knaldrang. Noe 't zoe laat is, ontplof hie de boel. Weit det 't geit gebeure, maak de veurpret turbulent. 't Hoof noe nimmer lang te dore, alles drejt óm dit moment. De loch die is gelaje, trek, dan barst 't los. Veer gaon ós begaje, vastelaovend is van ós. Veer höbbe knaldrang, keihel knaldrang. Wat in 't vaat zit, kump d'r eindelik oet. Knaldrang, keihel knaldrang. Noe 't zoe laat is, ontplof hie de boel. Finaal oet die daag, al die waeke. Gelege mit tent aafgebraeke. Vol knalle, draan mit man en mach. Vastelaovesknaldrang. Wow, verdrieve weer vannach. Dus de speakers alvas laote blaoze. In gans de straot is 't bekind. Deze storm zulle weer laote roze, want veer höbbe dit verdeend. De loch die is gelaje, trek, dan barst 't los. Veer gaon ós begaje, vastelaovend is van ós. Veer höbbe knaldrang, keihel knaldrang. Wat in 't vaat zit, kump d'r eindelik oet. Knaldrang, keihel knaldrang. Noe 't zoe laat is, ontplof hie de boel. Finaal oet die daag, al die waeke. Gelege mit tent aafgebraeke. Vol knalle, draan mit man en mach. Vastelaovesknaldrang. Wow, verdrieve weer vannach. Kump d'r die volks, geer d'r klaor veur? 't Is veur ós 'n ope deur. Veer zien klaor gebore en knalle veer daag lang vol veur. Knaldrang, wow. Mit zien alle. Knaldrang, wow. Veer höbbe knaldrang, wow. Keihel knalle. Knaldrang, wow. Veer höbbe knaldrang, keihel knaldrang. Wat in 't vaat zit, kump d'r eindelik oet. Knaldrang, keihel knaldrang. Noe 't zoe laat is, ontplof hie de boel. Finaal oet die daag, al die waeke. Gelege mit tent aafgebraeke. Vol knalle, draan mit man en mach. Vastelaovesknaldrang. Wow, wow. Verdrieve weer vannach. Ein jäörke euvergeslage, mer gelökkig, de viefvoudig LVK-winners oet Zöstere zunt trök. Ze numme ós meteen mit nao ein plaats wo de helf van de luuj eigelik gaar neet maag kómme, de vrouwluujzitting. Dit is leedje nummer 32, Spik en Span, Nel in häör tiegervel. Laot uch hure mit z'n alle, gaon v'r mit z'n alle. Die henj hoeg, die henj hoeg. Hey, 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 hey. En v'r gaon zinge. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. 't Is zóndig in 't zuuje, Spik en Span is weer op stap. 't Wuuert ein bietje duie, zoe'n daag is waal te krap. Want Heële, Houtem, Zöstere, nae, nörges is 't mis. Ómdet zóndigs in 't zuuje ummer vrouwluujzitting is. En dao is Nel in häör tiegervel. 't Zuitje oet 't struitje, mer vanmiddig geit ze los. En zuus de Nel, jao, jao, dan wits te 't waal. Es Nel weer op de taofel krup, is carnaval begós. Zie stuit dan in de roos mit häör hakke allebei. Hup, los, alaaf en tjiekezzakke, hey, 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 Nel. Vriegezel en snel, waor elke vastelaovesgek ein bietje zoe wie Nel. Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la. Ein broen café. Wo zo'n 150 dames duchtig los en gaon. Meziek in plat, dan wètste dat. Ze nao 5 minute same op de taofel staon. En de ierste kinste wel. De allersnelste, dat is Nel. En dao is Nel in 'r tegervel. 't Zaatje oet 't straotje, maar vanmiddig geit ze los. En zuuste Nel, jao, jao, dan wètste 't wel. Es Nel weer op de taofel kruup, is carnaval begós. Zie steit dan in de woos mit häör hakke allebei. Roekeloos alaaf en tjikkezakke. Hey, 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 Nel. Vriegezel en snel. Waor elke vastelaovesgek ein bietje zoe wie Nel. Es straks de henj zeen meug geklap, meziek de is gestop. En alles van de taofel stap, de rummibere op. Wil Nel nog lang neet heives, want Nel is vriegezel. En de ober het Michel en dreug ein berevel. Ja la la la, ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la, ja la la la. En dao is Nel in 'r tegervel. 't Zaatje oet 't straotje, maar vanmiddig geit ze los. En zuuste Nel, jao, jao, dan wètste 't wel. Es Nel weer op de taofel kruup, is carnaval begós. Zie steit dan in de woos mit häör hakke allebei. Roekeloos alaaf en tjikkezakke. Hey, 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 Nel. Vriegezel en snel. Waor elke vastelaovesgek ein bietje zoe wie Nel. Waor elke vastelaovesgek ein bietje zoe wie Nel. Hey, Nel! Veer heuke ós wagonnetje aa bij ózze vastelaovesmachinis oet Landgraaf. Dae zèt ós aaf bij station Vastelaovend, wo se dien lètste cente kapot huis en wo 't genete de allerhoegste prioriteit hat. Dit is leedje nummer 33, Tim Hamers, Laevesgeneter. Mien winnend staatslot en allerlètste cente doneer ich gaer aan vastelaovesprachtmomente. 't Zal mich get verrekke. Ich ken gein sjaamte en doon gebeunde dinger, wo mien hertje euvertuugend van geit zinge. Es ich kin blieve blekke. Want echte winnaars zeie ooit: vergaet neet te laeve, want net wie vastelaovend doert 't mer eve. Wees in de tent, ich bin present, ich bin de laevesgeneter. Mien bèste ich kump aan 't lich, ich bin de laevesgeneter. 't Viefdaag pensjoen van 't lache en traone van gelök. En jao mótte wachte, van lache in mien stök. Es gein minuut verspil, dan laef ich vol mit gooje zin, ómdat ich laevesgeneter bin. Ja la la la, ja la la la. Ich bin de laevesgeneter. Ja la la la, ja la la la. Ómdat ich laevesgeneter bin. Ich gaon de ronde es nuie vrundsjapszeuker. 't Groepsgeveul maak Limburg nog väöl leuker. Want same zeen veer gekker. Ich bin d'r thoes op de allervolste pleine. Ederein 't eins is, mit doch d'r nog mer eine. De eine blief zoe lekker. Wie ózze chef al jaore zóng: geneet van 't laeve, want net wie vastelaovend doert 't mer eve. Wees in de tent, ich bin present, ich bin de laevesgeneter. bèste ich. Kump aan 't lich. Ich bin de laevesgeneter. Höb ich nog pijn van 't lache en traone van gelök. En jao mótte wachte. Vannach kin ich gein stök. Es gein minuut verspil, laef ich vol mit gooje zin, ómdat ich laevesgeneter bin. Zèt zelfs de spiegel aan de wand mich zoe trots es dat 't kin, dat ich laevesgeneter bin. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich bin de laevesgeneter. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ich bin de laevesgeneter. Höb vief daag pijn van 't lache en traone van gelök. En jao mótte wachte. Vannach kin ich gein stök. Es gein minuut verspil, laef ich vol mit gooje zin, ómdat ich laevesgeneter bin. Ómdat ich laevesgeneter bin. Ganse decor weurt aafgebraoke van Tim Hamers. Intösse kump neve mich staon Suze Wollers van 't Kinjer-Vastelaovesleedjesfestival. Welkom. Goeiemorge, of morge, goeienaovend is 't. Doe bis net op, dink ich, hè? Jao, mit ein tweeling waal, jao. Zoe geit dat. Hey, dit is de Good Nieuws Show ein bietje, want volges mich geit 't hartstikke good mit die evenemente. 't Geit hiel good mit 't Kinjer-Vastelaovesleedjesconcours. Oetverkoch, ózze finale mit 800 man in Kessel, dat is fantastisch. Veer höbbe dit jaor ouch 27 insjrievinge, ouch weer ein record nao ein aantal jaor. Dus prachtig. Wo kump dat vandaan dat dat zoe good geit? Is dat eur reclame en promotie of wie zit dat? Ich dink 't. Veer höbbe ouch sinds veurig jaor ambassadeurs d'rin gehad. Veurig jaor waor 't de Hoendervel, dit jaor is 't Spik en Span, dus die doon ouch waal get väöl veur ós. Dat wirk dus bliekbaar, die has se nudig. Sjienbaar waal, dus dat is good. Hey, en noe zoge veer hei allemaol poespas op 't podium. Is dat bie dich ouch eigelik mit die kinger? Bringe die ouch van alles mit? Väöl, veural väöl confetti. Mer dao zeen de zale noeit zoe blie mit, mer veer waal. Jao, dat mót flink gevaeg waere, dat weurt allemaol naat natuurlik. Jao. 1 februari, hartstikke oetverkoch. 27 insjrievinge. Dan op nao volgend jaor mit wieväöl? Laote veer meteen doele stelle, Suze. Dat vinj ich waal wichtig. 30. 30 insjrievinge? 30. Jao, zölle veer d'r mer veur probere dan. En ein oetverkoch Mac. Dat zou hielemaol fantastisch zeen, toch? Veer pakke gewoon die ambities d'rbie, dat is good. Dus dao wol ich waal nog effe hin. Zunt d'r ouch leedjessjrievers die zich aan dit festival, aan dit concours gaon verbinge dan? Die wille mitwirke? Jao, veer zeen steeds mieë versjillende kómme. Veer zeen d'r ouch väöl die inderdaad vaker ein leedje sjrieve. Dus alle nuuje, kóm estebleef nao 't Kinjer-Vastelaovesleedjesconcours, want de jeug haet de toekóms. En die mótte euver ein tiedje hei gaon staon, zoe is 't ouch gewaes. Absoluut. Iers bie ós, dan TVK en dan hie op 't sjoone LVK. 1 februari, ram oetverkoch. Kins se nog kaarte weggaeve veur de ierste die noe op de bank zeen hange? De log steit twieë. Jao, wae weit, dao kinne veer mesjien waal get veur regele. Heem op de bank hange, omhoeg, dan maaks se kans op kaarte. Suze, dankjewel! Let op, eine tip. Wens se munte geis haole en ze vraoge dich wieväöl, zag dan: "Doot d'r mer genóg." Waarsjienlik hèls se dan nog eine euver en dan geis se mörge gewoon weg. Opgesjreve? Sjoen. Dan is hei leedje 34, de veterane van Revok VCB, Allerlètste muntje in de tes. Vanmorge bön ich effe naodet ich waer opgestange, door de tesse van de jas van gister haergegange. Dao veulde ich get zitte in de tes van miene jas. Det bleek ein munt van gister, ich dach, ich höb waal van pas. Es ich de krómmel weggoej, is det zunj. Dus gaon ich mit det muntje veur de allerlètste runj. Ich mót nog trök, ich mót nog trök. Ich mót vandaag nog efkes gaon. Ich mót nog trök, ich mót nog trök. De vastelaovend is veur mich nog neet gedaon. Dankzij det eine kleine muntje. vandaag nog drink. En dan nog eine extra, zoedet morge vreug weer drink. Ich mót mer trök, ich mót mer trök. Ich mót vandaag nog efkes gaon. Ich mót mer trök, ich mót mer trök. De vastelaovend is veur mich nog neet gedaon. Dankzij det eine kleine muntje drink ich vandaag 't lètste rundje. Ich mót mer trök veur de res. Dankzij det allerlètste muntje in de tes. Ich mót nog trök. Ich mót nog trök. Ich mót vandaag nog efkes gaon. Ich mót nog trök. Ich mót nog trök. De vastelaovend is veur mich nog neet gedaon. Dankzij det eine kleine muntje drink ich vandaag 't lètste rundje. Ich mót nog trök veur de res. Dankzij det allerlètste muntje in de tes. Dankzij det allerlètste muntje in de tes. In plaats van Heivens gaon v'r heller. De luuj die last minute nog ein motto zeuke, estebleef. Mit dank aan Neer. Weer ruim vertegenwoordigd in dees fase van 't LVK. Veurig jaor ein finaleplaats en dat is meteen d'r dreum veur dit jaor. Dit is leedje nummer 35. Raoj ins, zoe waere druime gemak. Vandaag weurt legendarisch, dich en ich tot mörge vreug. Es vastelaovend weer aan is, zeen mit gein seconde meug. In plaats van slaope gaon weej zinge, ós leedjes drejje zeuch gries. Vief daag huurs se, zuus se, preufs se 't bewies. Zoe waere druime gemaak. Sjouwer aan sjouwer, totdet de mörge óntwaak. Viere weej de tied trök, want es se door vastelaovend, waal ach kier per aovend, rech in dien hert wuuers geraak, dan waere druime gemaak. Weej doon of mörge neet waor is, vannach weurt efkes ieeuwigheid. Want det 't hie nog neet klaor is, mit vastelaovend is ein feit. In plaats van Heivens gaon weej heller, de plaat weurt nog ins ómgedrejd. Vief daag zuus se, preufs se, veuls se det 't geit. Zoe waere druime gemaak. Sjouwer aan sjouwer, totdet de mörge óntwaak. Viere weej de tied trök, want es se door vastelaovend, waal ach kier per aovend, rech in dien hert wuuers geraak, dan waere druime gemaak. Druime gemaak. Druime gemaak. Zoe waere druime gemaak. Sjouwer aan sjouwer, totdet de mörge óntwaak. Viere weej de tied trök, want es se door vastelaovend, waal ach kier per aovend, rech in dien hert wuuers geraak, dan waere druime gemaak. Druime gemaak. Druime gemaak. Dankjewel. Minse, Grashoekse minse. Dao kins se van alles van vinge, mer van ein haof finale zunt ze toch gaar neet zoe vies. En ómdat veer toch allenui get richting zeuke in 't laeve, helpe ze zelfs mit 't voetnumme van 'ne ganse houp twiefel. Leedje nummer 36, de afterparty. Waorum ouch neet? Kón ich vief daag lang ein fieësje bouwe? Ein fieësje bouwe. Zal ich mich de polonaise indouwe? De jas gaon hale of nog eine drinke? Nog eine drinke. Ein paar strepe of mich gans vol schminke. Zoe mer ein vraog die mit dees daag weer kómme geit. En wo ich 't antwoord al op weit. Waorum ouch neet? 't Is vastelaovend, hey. Doot ins gek, det maak dees daag zoe sjoen. Waorum ouch neet? Vier vastelaovend, mei 360 daag lang duis-se al gewoen. Verrekke sjiek, es ie me zit, hey, ziet. Ach, waorum ouch neet? Wil ich slaope of nog efkes knalle? Nog efkes knalle. Gaon ich aftere en eikes bakke? Door nao hoes toe of die deur nao binne? Waag ich die gok um mit 't sjanse te beginne? Zoe mer ein vraog die mit dees daag weer kómme geit. En wo ich 't antwoord al op weit. Waorum ouch neet? 't Is vastelaovend, hey. Doot ins gek, det maak dees daag zoe sjoen. Waorum ouch neet? Vier vastelaovend, mei 360 daag lang duis-se al gewoen. Verrekke sjiek, es ie me zit, hey, ziet. Ach, waorum ouch neet? Geweldig zeg, wem dit verzónne heet. Twiefels weg en alle remme los. Waorum ouch neet? Vastelaovend is begós. Waorum ouch neet? 't Is vastelaovend, hey. Doot ins gek, det maak dees daag zoe sjoen. Waorum ouch neet? Vier vastelaovend, mei 360 daag lang duis-se al gewoen. Verrekke sjiek, es ie me zit, hey, ziet. Ach, waorum ouch neet? Es ie me zit, ach, waorum ouch neet? Twieë finales wore d'r al veur Claire Dekkers oet Aelse. Es klein maedje, verkleid es dansmariesje, woor 't gans verkoch. Vastelaovend woor 't. Dao zitte veurdeile aan, mer ich dink, 't weurt waal nogal ins laat. Dit is leedje nummer 37, Claire, de Nachbrekers. Kiek, de man dae op die kruk zit, dae zit al klaor veur kómmend jaor. Ouch al is 't pas en sjoon zich, 't is ech waor. Want van ein dink haet 'r ech gein spiet, hae geit van zóndig non-stop gaas. Hae ging van noord tot zuid, de slaop woort 'm neet de baas. De barman tapte ons straks op, de klok die lèk 't fies neet op. De Nachbrekers gaon drie daag lang aan kop. Veer zeen de slaopverjagers, vastelaovesmakers. Al is 't daag, al is 't nach, veer gaon nao hoes op volle krach. Veer zeen de rundjesgaevers, nach gans doorbelevers. Hie wuuert mit pils 't lief verzach. Mit Paosje, Pinks of Keuningsdaag zeen veer al hel aan de slaag. Ouch al is 't nog gans wied weg, 't löp gestaag. Ós knöpke vastelaovend, dao steit 't ganse jaor op aan. D'r mót ins bie gaon brenne, det geit bie ós spontaan. De barman tapt de zon straks op, de klok die lèk 't fies neet stop. De Nachbrekers gaon drie daag lank aan kop. Veer zeen de Sjlokverjagers, vastelaovesmakers. Al is 't daag, al is 't nach, veer hie nao hoes in volle krach. Veer zeen de rundjesgaevers, nachgans doorbelaevers. Hie wuuert mit pils 't lief verzach, de vastelaovend hilt de wach. Veer zeen de Brekers van de nach. Hie klink al daag 'tzelfde leed, want zónger dat kinne veer gaar neet. Al dees nachte gaon veer door en door. Jao, veer gaon door. Veer zeen de Sjlokverjagers, vastelaovesmakers. Veer zeen de rundjesgaevers, nachgans doorbelaevers. Veer zeen de Sjlokverjagers, vastelaovesmakers. Al is 't daag, al is 't nach, veer hie nao hoes in volle krach. Veer zeen de rundjesgaevers, nachgans doorbelaevers. Hie wuuert mit pils 't lief verzach, de vastelaovend hilt de wach. Veer zeen de Brekers van de nach. Zouwe die panties van veurig jaor óngerdeil zien gewore van de signatuur? Gaon v'r noe zieë, tenminste, num ich aan, want ze zun nao eige zage veur vertrek al oet de boch gevloge. Oh oh, dat weurt get. Dit is leedje nummer 38, de Moelbere Boys. Joeks in zich. Weej zien de joekspioniers vaan de vastelaovend, op toch nao avonture oet vaneer. Vaan 't begin, wie ze det, zien weej vas beslote, tot al 't plezeer is getrotseerd. Vaan 'n vremde polonaise tot 'n ónbekind café. Es de joeks in 't vizier kump, zien weej vaan de partij. Dees expeditie, dit is in volle vaart. Weej zètte vastelaovend op de kaart. De waeg trök nog neet bedoch, vloog veur vertrek al oet de boch. Volg mien kompas nao bónte klanke en plezeer. Veur ik 't wis, loog ik al aaf. 't Veel mie drek good in de smaak. Ik hoof gen schat, ein pot met goud bestel ik heer. De vremde taal, rare kleure en andere munte, gekke pekskes, liedjes die ik nog neet ken. Wat maak 't oet, d'r brand nog licht. Dan is d'r al nog Joeks in zicht. Weej zien de Joekspioniers vaan de vastelaovend. Op toch nao avonture, wiet vaneer. Vaan 't begin, wie ze det, zien weej vas beslote. Tot al 't plezeer is getrotseerd. Vaan ein vremde polonaise tot ein ónbekind café. Es de Joeks in 't vizier kump, zien weej vaan de partij. Dees expeditie, dit is in volle vaart. Weej zètte vastelaovend op de kaart. Brek vastelaovend, störm oet, verlees bekende oet 't oeg. In confetti-regen klaag ik in 't rónd. Naeze kump veurbij, zuug mej drek mei in de rij. Mit de stroming mei nao rónd, óntdek de grónd. Weej kieze al de trumes op. Maar allein dan es 't kald is, mit de schoenkraag bovenop. Al weit de wind ouch in de snoet. Drej um, dan gaot 't toch veuroet. Weej zien de Joekspioniers vaan de vastelaovend. Op toch nao avonture, wiet vaneer. Vaan 't begin, wie ze det, zien weej vas beslote. Tot al 't plezeer is getrotseerd. Maar eder reis kump op zien end. Alle moeite, alle lande, jao, zelfs Brabant is verkend. Ploffe neer, gans oetgeput. Zien weej vas beslote tot al 't plezeer is getrotseerd. Veer ware vremde polonaise door 'n onbekend café. As de joeks in 't vizier kump, zien weej van de partij. Deze expeditie, dit is 'n volle vaart. Weej zette vastelaovend op de kaart. Weej schrieve de verhaole tösse plein en kroegezale. Wo de joeks is wat die klok sliet. En 't drie daag niks anders gif. Weej zette vastelaovend op de kaart. De manne oet Hors van de Moelbere Boys. En gewoon Naksjebing dit jaor, hè? Dat ziet d'r good oet, manne. Dankjewel, dankjewel. Intösse steit neve mich Maurice Schorissen van de stichting LVK. 't Is weer 'n prachtige bijeenkomst, hè, Maurice? 't Is geweldig, de prach en praal, die kleure. 't Is, jao, richtig vastelaovend viere weer. En toch geit 't ouch langzaam spannend waere, want veer mótte effe de berekeninge doon. D'r is 'n jury gewaes die had in december dis 60 leedjes van de halve finales oetgeselecteerd. Mer die punte zeen weg, hè? Jao, jedere runj in deze, jao, ronde, zègk mer, 't 50e LVK, beginne de jury's opnuuj. Dus dan höbs se ieësj de LVK-jurydaag, dan höbs se vandaag. En de finale zelf, jedes kier opnuuj. Dat beteikent dat ouch jedes kier gekeke wuuert nao anger dinger die gejureerd waere. Dus noe ouch de performance op de bühne, de reactie van 't publiek, neum mer op. Dat is eigelik, jao, de opmaat nao de 20 die dan oeteindelik in de finale kómme te staon. Jurylede zeen ouch mer luuj, die zitte noe gewoon op de bank es leedjesliefhebbers, hè? Jao, die zitte inderdaad es liefhebber, mer ouch es kenner op bieveurbeeld 't gebied van dialect of meziek, neum mer op. En jao, die zitte mit te jurere noe. En dat is 60%. En die anger 40% kump van 't volk van Limburg. En 't volk kin dalik gaon sms'e. Lègk effe oet wie dat zit. 40%, dus 't volk is behuurlik mechtig. Jao, zeker. Dat höbbe v'r, jao, 2 jaor trök ingeveurd, hè. Dus 40% telt mit. Dat beteikent dat nao aafloup van dees oetzending, althans es doe 't signaal geefs dalik, noe kinne gaon stumme 'n haaf oer lank. Dat beteikent 'n sms gebroeke. Dao op 4004 kinne insjikke. En dat beteikent LVK, die letters intoetse, dan 'n spatie en dan 't nummer van 't leedje. En dat mage ze nao elke oetzending, dus zowaal de oetzending op de vriedigaovend es de herhaling op de zaoterdig doon. En dat beteikent waal, maags drie kier doon mit drie versjillende leedjes, mer doe maags waal op de vriedig en de zaoterdig dezelfde leedjes keze. En dat kos 1 euro per sms. Dao kies se geine knie veur gedèk, mer Nae, in deze tied neet mieë, hè. Dus. De vings die Moelbere Boys mit die Naksjebing bieveurbeeld fantastisch. Dan strak gaon stumme, 4004, LVK spatie. En dat 't nummer van hun leedje, dat kins se ein kier doon. Daoneve nog twieë anger leedjes maximaal oetzeuke. Dat geldt dus twieë kier. En op de oetzending van vriedig en op de oetzending van zaoterdig. Zoe is 't, Maurice. Dat is 't. Hielemaol good gezag. Dat kin 't publiek ech van waarde zeen. Dat gaon v'r straks allemaol mitmake. Dankjewel, Maurice. Oké. God, wat wore de fes in Café De Prins in Doospel. Wie bekend woort dat ze hei zouwe stoon. Ge mós 't laeve pakke wie 't kunt. En wen d'r get te viere is, doog dat dan ouch mer veural. Dit is leedje nummer 39. Doospelse Aod-Prinse, Soms zit 't mei. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. Is mich te snel nao de kop touw gestege. Blief 't waal dreug es ich d'r eine laot vlege. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. van vreug es ich d'r eine laot vlege. Soms zit 't mei. O jao? En soms zit 't tege. Is 't glaas half leeg, helder zonnesjien, dan is vanaovend vastelaovend 't juuste medicien. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. Ja, la, la, la. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Mer mèt de vastelaovend laeve veer op good gelök. 't Glaas is half vol en make ós veer daag neet drök. Leedje van vreug es ich d'r eine laot vlege. Soms zit 't mei. O jao? En soms zit 't tege. Soms zit 't mei. En soms zit 't tege. Veur 't lètste leedje van de twiede halve finales kènne de Lemkes op de telefoon A. Blierik meldt zich en ze weite wo 't hert van Limburg leet. E leedje euver samezieë, de leefde en de vastelaovend. Dit is leedje nummer 40. Sharon Meelkop-Suiker, Hert veur vastelaovend. Hertje van gelök, det sleit veur ederein. 't Ritme van de straot en in de mód. Det groeate hert van God en nemes is allein. Veur mich precies wo ik mich op verlaot. Ik heb zoe lang det hie van binne klop. Allein maar vastelaovend in de kop. Wo 't hert van Limburg leet, det wet ederein. Det zit verborge deep in dich en ouk in dit refrein. Zoelang weej noe maar same zien, ós hert zal euversjlaon, dan struit ós de joeks door 't blood. Kins se dan neet beej mich zien, weit ik, det hert sleit in mich. Lies wakker in dien bed, de wekker geit maar neet. Gister nog waas alles toch zoe moei. Verloor aan dich mien hert, maar weit nog wo 't leet. 't Zit nog op zien plek en in de ploei. Halt van dich met gans mien hert en ziel. Net zoeväöl as wie ik veur dich veel. Wo 't hert van Limburg leet, det wet ederein. Det zit verborge deep in dich en ouk in dit refrein. Zoelang weej noe maar same zien, ós hert zal euversjlaon, dan struit ós de joeks door 't blood. Kins se dan neet beej mich zien, weit ik, det hert sleit in mich. Zit in mien hert geslote noe, beej dich laot ik ein traon. Eine van intens gelök, gewoen umdet weej same hie dan staon. Wo 't hert van Limburg leet, det wet ederein. Det zit verborge deep in dich en ouk in dit refrein. Zoelang weej noe maar same zien, ós hert zal euversjlaon, dan struit Dankjewel, Sharon. Zo, dat waore ze, leedje 21 tot en mit 40. Alles van de twiede halve finale hant v'r gehad. Dit is waal 't moment óm langzaam e bietje richting diene telefoon op te gaon sjuve. Mer nog neet sms'e. Ich kin mich veurstelle dat se nog get keuzestress has. Daorum hant v'r alle 20 leedjes van de twiede halve finale veur dich op ein rij gezat. Leedje nummer 21. Altied mit dich. Kelly van de Lump. Altied mit dich en dat laot ich neet los. Altied mit dich, dao is alles mit begós. Van kleins aaf aan bis se altied mit geraak. Dat is wat dit geveul zo biezónjer. Leedje nummer 22. Es ich örges getap mót waere. 't Graote Koer. Es ich örges getap mót waere, dan tap ich in hemelsnaam hie. Ich mót toch vreug of laat 'ne kier oet 't vat, of ich mit vastelaovend en wie. Dan zèk ich nog eine snoek op. Leedje nummer 23, 't Fundament. De Herringbiesere. Want zolang die hei 't lech brent en zolang de meziek speelt, blief d'r vastelaovend laeve. Dat is wat jederein gewint. Leedje nummer 24. Alle harte knalle ope. Springlaevend. Alle harte knalle ope, noe Limburg van 't fierste kraak. Is pas wie ein jaor haet geslaope, mit poedertrommelslaag óntwaak. Noe alle stress is opgeslaope. Leedje nummer 25. Gaef gaas. Enne Bink. Kom, veer gaon same knalle. Laot de beat mer valle. Ich gaef volop gaas, want vandaag zien veer de baas. Straks de rolling op vlamme. Kom, veer gaon same knalle. Leedje nummer 26. Fladdere. Nena Spronkmans. Vanoet de tiene bringk hae de sfeer warm, wie ein veugelke dat fladdere maak. En es se dat gefladder mós ómsjrieve, dan wil ich euveral aan mit. Leedje nummer 27. Oppe Heupe. De Aod-Prinse oet Kepèl. Veer höbbe 't nog altied oppe heupe, es 't vastelaovend is. Veer höbbe 't nog altied oppe heupe, al zien veer neet mieë okselfris. Leedje nummer 28. 't Stopleech van de vastelaovend. Joy Blijdestein. Rood beteikent hie neet stoppe, gael, dan steit de tap gans oppe, greun, dan gaon v'r volle gaas veuroet. Rood. Leedje nummer 29. Lekker belangriek. Neven en. Lekker belangriek, maak uch neet drök. 't Is vastelaovend, dus proef 't gelök. De glaze zien vol en v'r joekse zien 'n bol. Niemes hie det ós nog wat maak. Lekker belangriek. Leedje nummer 30. 20 Waeke Echo. Plekband. Dit weurt eige vastelaovesgek. Ich hoof neet lang te kieke, nae, ich zeen 't drek. Dit weurt eige vastelaovesgek. En bliek 't neet te kloppe, dan sjeet geer mich mer lek. Noe kiek ins nao de Echo, d'r is niks ónger. Leedje nummer 31. Vastelaovesknaldrang. Alaaf Airlines. Veer höbbe knaldrang, keihel knaldrang. Wat in 't vaat zit, kump d'r eindelik oet. Knaldrang, keihel knaldrang. Noe 't zoe laat is, óntplof hie de boet. Finaal oet die daag al die waeke. Leedje nummer 32. Nel in heur tiegervel. Spik en Span. En dao is Nel, in heur tiegervel. 't Zaatje oet 't straatje, mer vanmiddig geit ze los. En zuus de Nel, jao, jao, dan wits de 't waal. Es Nel weer op de taofel kruup, is carnaval begós. Leedje nummer 33. Laevesgeneter. Tim Hamers. Fees in de tent, ich bin present. Ich bin de laevesgeneter. Mien bèste ich, kump aan 't lich. Ich bin de laevesgeneter. Leedje nummer 34. Allerlètste muntje in de tes. Veterane Revoc VCB. Dankzij det allerlètste muntje in de tes. Ich mót nog trök. Leedje nummer 35. Zoe waere druime gemaak. Raoj ins. Zoe waere druime gemaak. Sjouwer aan sjouwer, totdet de mörge óntwaak. Viere weej de tied trök. Want es 't Leedje nummer 36. Waorum ouch neet? De afterparty. Waorum ouch neet? 't Is vastelaovend, hey. Doot ins gek, dat maak dees daag zo sjoen. Waorum ouch neet? Vier vastelaovend. Leedje nummer 37. De Nachbraekers. Claire. Veer zien de slaopverjagers, vastelaovesmakers. Al is 't daag, al is 't nach, veer hie nao hoes volle krach. Veer zien de rundjesgaevers, nach gans doorbelevers. Leedje nummer 38. Joeks in zicht. Moelbere Boys. Weej zien de joekspioniers vaan de vastelaovend. Op toch nao avonture, wiet wanneer vaan 't begin. Wie ze det zien weej vastbeslote, tot al 't plezeer is getrotseerd. Leedje nummer 39. Soms zit 't mei. Doospelse aod-prinse. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. Ja, la, la, la. Soms zit 't mei en soms zit 't tege. Ja, la, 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 ja, la. Leedje nummer 40. Hert veur vastelaovend. Sharon Meelkoop-Suiker. Wo 't hert van Limburg leet, det wèt ederein. Det zit verborge deep in dich en ouch in dit refrein. Zoelang weej nog mer same zien. Jao, jao, dat wore de leedjes van de twiede halve finale van 't 50ste LVK. De telefoons kenne noe ech in d'r aanslag. Ich hoop dat ze e bietje zunt bijgelaje. 4004, begin die bericht mit LVK en ein spatie. En dan 't leedje van dien keuze, dat maags se drei kier doon noe, op drei versjillende leedjes. Veer gaon de stumbusse äöpene. Euver 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. En ze zunt geäöpend. Ein haof stond lang kens se noe sms'e 4004, LVK spatie en dan 't leedje van dien keuze. Daomit kómme v'r aan 't ing van de twiede halve finale van 't 50ste LVK. D'r kump nog 'ne ganse houp aan. Volgende waek de derde halve finale. En meteen d'rachteraan op zóndig de bekendmaking. En dan op nao de groete finale op vriedig 30 januari in Landgraaf. Dankjewel aan de Bombardon in Heitse. Tot de volgende kier. Tot volgende waek. Hoi! Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Hand- en Polscentrum Midden-Limburg, Wheeler, Brandbier, Tetru, Schminkspecialist, Daniel Strap Renovatie, Bohaco, New Energy Systems, D&D Verhuur, Karamelle Freddy, Mobiliteitswereld en Scala.